Songmei le, kalum tai, lana, tingkauh Ravguangc zanc bam e, nang pu guay, mei lung hei swanna, hei na sw nai na swanna ta nang the. Mei than gay tuang, tuang than na pan za pan kai lou tan mi tan khou. Zat, song number 7 and 8, mei gay mei suan cham na khang zam kai bam. Song number 7 and song number 8. इस मंदिर के उद्घाटन में guest of honour के रूप में मैं बुलाना चाहूँगा सम्माननीय केदार कुलकर्णी जी, कोऑर्डिनेटर, विशेष योजना, पूर्वोत्तर भारत, अखिल भारतीय वनवासी कल्याण आश्रम। आपसे अनुरोध है कि अपना स्थान ग्रहण करने का कृपा करें। Kanei khou guest of honour bam khou laalou khang Chakhwang Champou Swmei Pou, Pouham Lung Kamsuan, Vice President Tingkauh Ravguangc Chapriak Khwam, Assam, Manipur and Nagaland, guest of honour kanei swmei tei apou tei ni bam laalou khang zang rui asam tang khou Pou Arimmei Remmei, Chief Engineer, Water Resource Department, Government of Manipur. Padeih swmei khou guest of honour bam khou laalou dat khang Chakhwang Champou Welfare, Government of Manipur, anei tei ni kumna guest of honour bam khou bam laalou khang zang guay na di thay. Meic gayna mei bam daina tabam khou kaluai tana. Thuan ku the, bam la nimei asei tuang Chakhwang Champou swmei guay ti hei. dap katang da khou. How gay kanmei twna. Te, heikumna presentation sw nimei akai za. Aru arian nunc guay ta hei pa kan danglou khang. Mei chamlou tho. Asei zam khou, KSA Representative Honorable MLA tuang Mei Assembly Constituency kamei rui ni akai zam kalum hei inaugurate sw hei support geina swlou pui zaeng rui sei ngam bam tuang e kumna bam pa hei kuchuina hulou khang twna meic gaymei ni thay bam e. Kumna akai zam functional. Katang khou, Pou, Pou Khou Kang. Kumna, akai zam guest of honour sw bammei Pou. Katang khou nai bam de, kai khou chapung swna, sei guest of honour swna. Once again, I would like to request our chief guest, Pou K.H. Joykisan Singh, Honorable MLA Thangmeiban, to kindly give away the love and appreciation to our silver donor. Inauguration ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯂꯧꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ welcome message ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ, ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯍꯩꯕꯥꯎꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯍꯩꯀꯣꯛ ꯃꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ, ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯕꯨ ꯍꯩꯀꯣꯛ ꯃꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯩꯕꯥꯎꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯕ ꯀꯂꯨꯝ꯫ Asei kam gaymei, invitees khatni chief guest, guest of honour guay khou leimei swna thungkumei daw e. Asei kummei kamung pat khou, akai kilam kalam na, akai tu lung sam da de, nang kalou bammei, akai lu nunc, mi ti kamei nunc, asei gay kummei kan, kan gaymei kan khou, thangna, tang tau bammei khang, ithai lou bammei khang ni, kang tau bammei khang ni, organizing committee pi khang ni, na lei khou, thungkumei daw e. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ secretary report ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ secretary reportꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ keynote ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯤꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯔꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯡꯉꯤꯅꯣ ꯈꯪꯉꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ke, leikai leikai, amadagi bantuan phangnasu, phangnasu, ningpirabba pai pumnamok. ꯑꯩꯒꯤ speechꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯝꯂꯞ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ function ꯑꯁꯤꯒꯤ chief guest, ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟ ACꯒꯤ honourable MLA, ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯪꯒꯥꯔꯤꯕ ꯇꯤꯡꯀꯥꯎ ꯈꯨꯔꯨꯝꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ entire expenditure ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯝꯊꯥꯡꯂꯣꯡ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯦ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ in term of cultureꯗ, religionꯗ, traditionꯗ, costumeꯗ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎ ꯋꯥꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯤꯡꯀꯥꯎ ꯔꯥꯕꯣꯡ ꯈꯨꯔꯨꯝꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ targetꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ honourable MLAꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯊꯛ ground floorꯗꯁꯨ ꯅꯝꯊꯥꯡꯂꯣꯡ Youth Club ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯥꯒꯤ club ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯝꯊꯥꯡꯂꯣꯡ Women Organization group common ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯒꯤ first floor ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯀꯥꯏ templeꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯤꯒꯤ hallꯁꯦ, community hallꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯔꯤꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ fencing ꯈꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ beautification ꯇꯧꯔꯤꯁꯨ local MLA ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ sir ꯆꯣꯏꯒꯤꯁꯟꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯦ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ MLA ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ people's aspiration ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ developmentꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯆꯥꯎꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ MLA ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩ꯫ ꯅꯝꯊꯥꯡꯂꯣꯡ ꯈꯨꯟꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯕꯨꯏ, ꯔꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅꯁꯨ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ MLAꯅ ꯁꯪꯒꯥꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯑꯁꯥꯝꯒꯤꯁꯨ everywhere ꯇꯤꯡꯀꯥꯎ ꯔꯥꯕꯣꯡ ꯈꯨꯔꯨꯝꯀꯥꯏ ꯁꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯑꯁꯥꯝꯅ morally, financially ꯑꯁꯤ support ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯪꯒꯥꯕꯁꯤ 35 ꯁꯨꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ speechꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ 35 ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ 30 ꯁꯨꯔꯦ ꯁꯤꯒ ꯄꯥꯔꯒ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯥꯝꯗ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯔꯦ, ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯗ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒ 35 ꯁꯨꯔꯦ꯫ 36 ꯁꯨꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯏꯕ Decemberꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯛ 31ꯗ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯁꯪꯒꯥꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ 31, Decemberꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯛ 31ꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯔꯒꯗꯤ 36 ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯑꯁꯥꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯦ꯫ Nang zam tara sa, nari sa, zam sa, kina kan ni tu na, rum kai su ta o, du suan do, sa na. Du suan na, thau to sa pra, Simbam lei thei, tingkauh lei thei, na zung nai the, na sam kan the. Hei hei, tingkauh Ravguangc sa 1994 tingkauh tei, mei ta le kahou tei na, oh, lungc gay ta akai lungc tei 1994 tang tei khou, oh, kahou tu khou tei na, na zung nai the, simbam lei, tingkauh sw lou tei sa, kahou tu sa sa tha khou. Nowzai ti tei mei na kani, tuna tuna kai kani. Hei khou 1994 khou na ni sa khat na, hei dau ta bam ta dau ni ta bam. Ta bam sa na tuna tingkauh Ravguangc sa tei bam. Tabui tabui kau ni mei khou kani. Tabui tabui kau ni ti, mei na ta mak khe. Tabui tabui kau ti tuna tabui kai ta mak khe, guay the, mei khou, mei kai bam ti guay the ta. Kan ni mak khe tu, tabui tabui kau de. Kandai khou rui mei, sa rou bam tu the, akan tu hei, pat tha na, tu sa mak the, rou bam tu bam tu sa mak the. Hei tu sa na, atan tu na sa tu ni, mei na dai, ni dai tu na. Ai, mei na dai tu tu, ni, kadai sa na tha lou khou. Masei khat sinei, khat kasan tu bam kan khou, tabui rui tu guay, tu sam na, ya tu so, dam dam na so, tu guay, dam nang e, tu mi sa sa tu lu tu tu lu. Them dan tu na tu lu ba dam tu lu, tu mi sa tu lu ba tu lu. Tu mi sa tu lu tu lu tu ba. Sumei khang, sumei mei khang, sumei khang, sumei khang, sumei khang, kumna, sumei khang kai, sw khang, kai na ni na, sw khang mei, sum zan mei sa khe, kai swna, kai swna, kumna, akai zam, nam khou, nam hui khou, lian khou, anu anu kai lai, anu kai lai, sum, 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 ya, kai sa, ni khou, kai khou, kam khou, kam khou, kam khou, rum kai he, kam khou, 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 kam he, ka, rum kai, kam khou, lau he, kam khou, lau, kam khou, Bai mu na ko ko tu mei rei ko ko. Tei ko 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 ni Sunday ko ko ni ka ko ko ni ko ni sa ko ko ka. Attendance ka na ko register ka. Ko ko attendance ko ni kam na sa ni na su ko na. Ko na ko kam da ni. Ka sa na ko ko ni ko ko ni register ko. Tei ko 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 ka. Ka ko ni se ni ko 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 attendance ko na ka. Na ni ko ko ni ta ta ni. Aya na hou ni sa ni ka hi ko ka hi. Tingkauh ni ko bam, tingkauh sa, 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 ni, do, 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 sa, do, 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 na ka bam ni, ni, ka hi, na, do, ka hi, so, ka, ka, do, ka, do, do, ni, do, do, ni, na, do, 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 ka, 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 do, ka, na, do, na, do, ka, ni, telephone sa, do, do, sa, do, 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 ka, ni, ni, ai, yo, na, he, ka, na, ka, do, do, ka, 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 na, se, sa, sa, do, na, ka, do, sa, na, ka, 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 Anu guayna Keirong hei 133 years settle ni chumam kan khou. Keirong hei every time anu hei Ravguangc suaihiammei pat tan tan ni. Anu guay location hei, Nthanlung location hei Imphal city sa phaan khou lu bam ni. Everything facilities khou sa ra anu guay arm length rap ni anu guay phak ngam ni. Hei tei Ravguangc suaihiammei, na anu guay hei tei phak ngam mei na. Let us always remember him and dedicate him all our achievements. Anu guay gaymei khou, phangmei kanmei, Ravguangc plan will nai khou tei samei anu guay ni tip na ding khou. Hei tei first khou ai Ravguangc thungc ku ni e. Secondly, I would like to thank our respected Chief Guest Sir. Sir na ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ Sir ꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ, Sir ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯃꯃꯜꯁꯨ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ, Sir. Sir, you have been always a good leader for us, and thank you is a very small word. I say this from the bottom of my heart, Sir. Sir ꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ, it's beyond our expectations, Sir. So we will always pray for you, Sir, to excel in your personal life and in your political career, Sir. Thank you so much, Sir. And sir, after this, I would like to continue my speech in my dialect. Thank you, sir. Congratulations, Akai Tingkauh Ravguangc Chapriak Mou Nthanlung. It is because of your hard work, that we have a Karung Kai of our own. Kumna nang guay Karung Kai na kam, hei Karung Kai khou, kasiam thau khou, nang guay zam effort tii kamei, hard work tii kamei, kam tai congratulations tii ni e. And I would like to thank our Tingkauh Ravguangc Chaprek khou, apou nang guay na support tii tan daloumei, zian na guidance tiiloumei, and also Kalyan Ashram, anu guay zam, Racham, Rariang khou promote swlouna nang guay na support tiiloumei. Thank you so much, sir. Asei timei hei, it's a milestone. Anu guay taw Karung Kai khou phang the, hei significance ni anu guay, meic lung ni tik tik anu gyan ta tuan nai. Taw Karung Kai khou phangmei sa nai. Now, every Sunday, every Purnima ni anu guay, Racham Rariang sa, tuang ni na anu guay kam ran the. Hei pa hei gulou mei lu khou, hei meic lung ni khou. Simei, gay bammei kakhanmei, anu guay, masei na na tu simei influences gam bammei nai tei mei government tei kum sin thu anu guay wakhan hei, asei timei khou na turning point kha swna, azam simei wakhan kammei ai hei, galou tu bammei na mei ra kai khou, gut khou hei, ai anu than tik ke ai anu mei swna wakhan ta anu dik tik ke. Chief guest of the function, Pau K Joykisan Singh, Honorable MLA, Chennai Assembly Constituency. Guest of honors, Pau Honglung Kamsing, Vice President, TRCP, Assam Manipur Meghalaya, Pau Animai Mai, Chief Engineer, Water Resources Department, Government of Manipur, Lu Gangwei Lu Gangmei, Joint Secretary, Social Welfare, Government of Manipur, Pau Pausong Nangmei Khonbu, Kalyan Ashram Manipur takes immense sense of satisfaction and sense of fulfillment, sense of fulfillment of responsibility of encouraging ancient wisdom, ancient traditions, ancient faiths of Manipur. Kabui Rongmei Janajati is immensely blessed by so many historical figures that have, those have revolutionized the society for last 100 years. We will be celebrating, honoring 100 years of martyrdom of Haipou Jadonang in coming 7 years. In 1931, he was hanged by the British. And now we will be honoring him, honoring his martyrdom in 2021. Since Haipou Jadonang, we have series of luminaries who have revolutionized the social life of our ancient faith and tradition. The idea or the wisdom that Haipou Jadonang gave us and established five Karung Kais, it has progressed gradually, slowly, gradually, and now we proudly say that we are establishing 35th Karung Kai today and dedicating it to Haipou Jadonang. So, and Kalyan Ashram is extremely closely linked with all of them. Kalyan Ashram Manipur, part of Akhil Bharatiya Vanvasi Kalyan Ashram, which reaches out to more than 600 tribes throughout the country. We have more than 705 tribes throughout the country. But Kalyan Ashram is reaching out to more than 600 tribes and encouraging every tribe to preserve and maintain their tradition. Kalyan Ashram Manipur encourages every tribe to promote protect their own wisdom. Ultimately, what Kalyan Ashram believes, and Akhil Bharatiya Adivasi Kalyan Ashram believes in, that this variety makes our life purposeful, makes our life beautiful, makes the societal life beautiful, purposeful. Miway amana welcome address ta ngangkhibado ai tare, nungai. Aduga, adugi matungda amuk aikhoi PRC ki General Secretary nasu haikibo wahei adudagi aigi wakhatna nungaiba amadi apenba phongdokningbogi wahei khara phaolakbagi matung inna, aikhoi hairiba misam pao AS Joykisan asina Namthanlong Kabui khunsi da tauriba amadi semliba pumnamak asigi mapao tumei ta kanda Pao AS Joykisan haibasimak Isorna Namthanlong Kabui khunggidamakta semtanluso, aphaba thabak towluso haina kharakpani haibada hena haina tau. Ai sana ngangra, AS Joykisan haibase aikhoina tai ui. Adubu ngasi ai isamakadi paren sana phamminzaba phangbagisu Isorbu thagatsari. Joykisan aikhoina khabarda, TV da, maruoina hujik hujik aikhoi ima leibakta tandu leitadaba adugumba channel asida ma ikai khummeizaraba Joykisanna ima leibakgidamakta touba ngamba thabak kaya ngamkiki, toubiki haibase aikhoi mayamna loina khangi. Sigumba misine aikhoina thiribase, praja pangdaba, lairaba, karisu touba ngamdabagi mateng pangnaba haina thoreiba mi asibune aikhoina thagat pangtui. Mana tauzarakpa, mana ningzarakpa thabak khudingta aikhoi mairong yana magi tungda lakadaba lambi thabak khudingta aikhoina mairong yana pugadabani haiba waphamsisu ai thamzage. Aduna Pao Khongjam Joykisanna mahakna leiba matam khudingmata prajagidamukta thawai kaphungtuna thabak touge haina khanlakpa khuding, magi thabak khana khudingda ai Namthanlong Kabui khunda aina mahakkidamakta oiradi kari kari hujik laisakta ra. Meic guayna baan thaina ta khou. Ngasi Decembergi tang 11, eikhoi Namthanlong Keirunggi PRCki Ravguangc Taluk Kai inauguration towna sina than makada, Government Manipurgi Competitive Law March chu kai na kum. ꯉꯁꯤꯒꯤ function ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯝꯊꯥꯂꯣꯡ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯀꯥꯃꯩ, ꯀꯧꯕ ꯀꯥꯃꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ Amu makna kalum kai khou swlun khang suanmei lu lu. ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ President member ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯡ ꯄꯟꯖꯔꯒꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯝꯊꯥꯂꯣꯡ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ, ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ, ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ function ꯑꯁꯤꯕꯨ coverage ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ mediaꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ invitee ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯂꯧꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯄꯨꯡꯁꯨ 12 ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯡ ꯂꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ foundation day ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ staff ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯃ functionꯗꯨꯁꯨ 12:30ꯅ invitation cardꯇ ꯌꯥꯎꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯣ 1 PMꯗꯒꯤ ꯍꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ꯫ Timeꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ constraint ꯑꯣꯏꯕ, ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯧꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯊꯝꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯝꯊꯥꯂꯣꯡ ꯈꯨꯜꯒꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯆꯤꯟ ꯃꯤꯆꯤꯟ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯂꯥ ꯁꯪꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯝꯊꯥꯂꯣꯡ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯠꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯛꯄꯗꯨ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯉꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯗꯨꯅ inauguration ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯁꯦ ꯖꯥꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯂꯩꯔꯒ Panty Bumaengh Kaipouc, Ravguangc na Ravguangc, Dailengmei Ravguangc, Tingkauh Ravguangc Chamriat, Katbam Gaymei, Meiphaymei Ching, Meikhamei, Nangtau Nangna, Heibui rui, Kanung bam thay mak, Kanei bam thay mak, Kanman Kanman Kamei, Saman Saman Kamei, Tuman 35 tangmei Kalum Kai